Assalamu alaikum, aijja Ogostor 27 tarík, 2024, RRB Arkan hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Nafor doijjar hasa loi Rohingya ókkolore thal thal maijjé dé mamalat Mog bagi AA ettú zimmadari asé dé híyanor babote Fortified Right e zahér goijjé. Goto Ogost masor 5 tarík ódde 6 taríkor mazé Rohingya zati ókkol loráittu foran háraibálla, doriya faraibálla gírar hasat aiccé dé cómot ducmon ódde awam maincóre forók nogorí Mog bagi AA e drone loi hámla gorí thal thal manúic ókkolore kotol goijjé dé. E Mog bagi ókkole hámla goijjé dé híbar mazé 100-or uore manúic mair háiye ar manúic ókkolore bola zuri zaga sáribolla buli mojbur goijjé. Híyano Fortified Right e hoiyé. Mog bagir hámlar mazé 100-or uore manúic moijjé dé yíanor babote tahkik goríbolla buli ICC re Fortified Right e aroz foóñsaiye. Zat dórmo forók goríyore hámla goijjé dé yíanot honó ekkán bahana dibar nái. Awam ókkolor uore e dóronor hámla goijjé dé Mog bagir zimmadar ókkolottú saza háa foribó dé híyan Fortified Right e lattar mazé hoiyóre aiccé dé. Kintu ehón foijjonto Mog bagi ókkole ARSA, ARSU, ARA namor uore manúic ókkolore greftar gorér. Ar hítarare loráir mazé dóijje buli hoiyóre yó tara propaganda ókkol gorér. Age goto hailla elan goijjé dé mutabek 185 lac ókkol garaiyé buli hoiyé, aró beci militeri ódde musolman ókkol dóijje buli hoiyé. Kintu musolman hozon dóijje dé híyanor babote tara kiliyar gorí zahér nogoré. Decór bútorottú faiyé dé hóbor mutabek, toónottú begór óiyoré Mog bagir elakat giyé dé manúic ókkolore elzam di di noujuwan ókkolore dóijje dé héndilla yó beca beci hóbor ókkol niyoli aiccé. Mog bagi AA zimmadar ódde Rohingyar zimmadar ókkol loi boitók gorí hotá hoón sa buli ICJ r torfóttu mocwara diyé. Mog bagi AA e Uttor Arkanot asé dé Rohingya ókkolore hefazot dibálla buli bidecót asé dé Rohingya ókkol loiyóre, lidar ókkol loiyóre mocwara gorón sa buli International Crisis Group, ICJ e mocwara diyé. Uttor Arkanor babote Ogostor 27 taríkor din riport uggúa niyolaiyé dé híbar mazé e hotágin hoiyé dé. Mog bagi AA r torfóttu Rohingyalla buli nifuroti ódde oin zole dé héndilla lofz ókkol estemal goré dé híinore tíya gorá foribó dé híyano hoiyé. Ogostor 5 taríkor din nafor doijjar hasa loi manúic ókkol kúni goijjé dé híyanor babote Mog bagi AA e riport ókkol niyoladde héçe dui koumor dormiyanot hóti fóñsa dé héndilla lofz ókkol estemal goijjé dé híyano ICJ e hoiyé. Híyar baade yó Mog bagi ókkol niyoladde riport ókkol biccác za dé héndilla hálot ói aiyé fán dec bidecót asé dé Rohingyar lidar ókkol loi dola ói hotá hoón sa buli yó hoiyé. Híyar baade Busidong Mongdut asé dé Rohingya ókkolore hefazot diyar fuare fuare oinno zagat asé dé Rohingya ókkolore yó hefazot diya foribó buli yó hoiyé. Baade elakar mazé cánti aní fare fán Mog bagittú Rohingyar lidar ókkol loi hotá hoi faribálla zorurot boinné. Ar musolman ókkolor uore zulum seton óiye dé inor babote free investigation ói fare fán rasta kúli diya foribó. Insani modot ódde hefazot boni aibálla rasta ó niyola foribó dé híyan mocwara diyé. Bordarore cánti rakí fare fán Bangladecor sorkar loi bála taallukat rakón sa. Ar duniyar modot ókkol loi yó Bangladec bordar elakattú Arkanor bútore góli fare fán, alok banai fare fán sa buli yó International Crisis Group, ICJ e híbar riportor mazé zahér goijjé. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.